Mr. Johnny Timung ladak lumbajong along IMSC lapen bangke CM tuliram ronghang alang litum niliphan ladak tawar ko pinenji lapen ke patakeronji pu labang somai kibiji po alam si niliphan nang pachini pan niliphan nang pa confuse si alang li kotar long alang li bangalo long am niliphan nang hang lo la se ladak niliphan nang hang dep na hi bangke niliphan tangka sen niliphan nang far lo nang li non ko an lo kenang ji labang so program ke pichun phan 3 lakh ponoi jogi bulan da pachun ji bo bo senil phanang tu lo kharang ke to matheng no e thetheni kan ye gang tunglam ke bangela pelo patumi tarik resi ladak lang milia long mass joining ko program ladak BJP atum kadu ko we penangan leader tum thurjok se ladak wang lo lapen labang so me phanalang tum kichase ji ding pik lo kedam tang tarik horni mandir ni selang litum bangso mass journey BJP alang litum niliphan si Mr. Johnny Timung ladak lumbajong along IMSC lapen bangke CM tuliram ronghang alang litum niliphan ladak tawar ko pinenji lapen ke patakeronji pu labang so mai kibiji po alam si niliphan nang pachini pan niliphan nang pa confuse si alang li kotar long alang li bangalo long am niliphan nang hang lo la se ladak niliphan nang hang dep na hi bangke niliphan tangka sen niliphan nang far lo nang li non ko an lo kenang ji labang so program ke pichun phan 3 lakh ponoi jogi bulan da pachun ji bo bo sen niliphan nang tu lo si komat ne tangka maha phanam mahang kelang bang pelotang ke labang so tangka wan dek si BJP meeting ladak ke pechun ye phan bangke lag si bak nangi kalima lalah ya sila pusono far nang pisi nili phan ladak lang miliar na tuma phan kaddo ka we ipchel se ra phan anda me wan et nangi pusin nili phan nang pu la son nili phan nang pu la pen nang pensi BJP aputup kacikup bangcheng nangi pusi nili phan Johnny Timung abang nili phan nang pu lo se la bang so hut kaddo ka we emisi tum tamedo Mudhuram lek theta do lapen ke Amor Singh Tiso tado lapen abang ke Mongol Singh Timung tado lapen Johnny Timung do CM do lapen aku anut kaprek tum dulang ladak si niliphan lapuson alang litum nangka convince lake arniong aku pen lo rada tum lapen karbiang long dang rat me nang chinidun lang miliar rakisung ke kedam tang 2005 aningkan ladak ron mai do ron mai do det pen pinianians ta me ladak hemrit kithir the lapen an per me ladak kaching thur the pen se ongdung arni lapason se struggle pen sin litum kiduk kisungang bong sin litum do lalo la selang litum tum hanang target nang ena bangel do hal dakar rada tum ke boy det lapen duk det lag det ko joni pen selang litum ni tum han tangka pen nang namji lapen inut bahania leader tum han alang litum cikip cek pen se ladak ning hangaling parti ngi bu mangel lagi ndi di ma son lo une lagi lalo silang miliar rada tum han patumi ong dung atuma phan ladak nili video clip salong nili theglong ladak dari public pu isi ladak public group isi do laso group long nili ki theglong bang gela som hello je alang litum yung si mass joining a program ki thik polotang te kadu kavia tuma phan sta me stage atha khang si alang litum mapla la pena poho ta me alang litum vek nangji la pena arvak nangji lalo